Һаумыһығыҙ, мин Искужина Гөлсәсәк, Күгәрсен районы Воскресенск мәктәбенең 10 класс уҡыусыһы. Төн. Башҡорт ҡыҙының тәңкәле еләне шикелле, күҙҙең яуын алып, йымылдап торған аяҙ күктә, алтын табаҡтай тулған ай йөҙә. Таллыҡта һандуғастар сутылдаша, күләүектә тәлмәрйендәр баҡылдаша. Оло Өйөк йылғаһы үҙенең мәңге шат, шаян йырҙарын һандуғас моңдарына мансып, ҡыуана көлә, өҙлөкһөҙ сылтырап аға ла аға. Ошондай ғәжәйеп матур тәбиғәт күренештәрен һүрәтләүҙән башлай минең яратҡан әҫәремдең авторы, яҡташым, башҡорт халыҡ яҙыусыһы Зәйнәб Бишева. Тәбиғәт һәм кеше яҙмышы. Беҙ хәҙер бөтөнләй икенсе донъяла йәшәйбеҙ. Мин үҙемде әҫәрҙәге емеш һәм йәнеш менән сағыштырам да шөкөр итәм. Ниндәй ҡырыҫ заманда ауырлыҡтар күреп йәшәгәндәр бит. Минең туғандарым күп, һәм улар минең өсөн өлгө, терәк, тыяныс, ярҙамсы. Мәктәбем яңы, яҡты, яҡшы уҡыйым тигән уҡыусыға уҡырға бөтә мөмкинселектәр бар. Уҡытыусылар йылмайып ҡаршы алып, беҙгә белем бирергә бөтә көстәрен һалалар. Яратҡан шөғөлөм ҡулъяулыҡҡа биҙәктәр сигеү. Башҡорт халҡын ҡунаҡсыл булыуы бөтә илгә билдәле. Мин дә башҡорт халыҡ аштарын үҙ итәм, бешерергә яратам. Хыялым 11 класты тамамлап, Башҡорт дәүләт университетына уҡырға инеү. Уҡыу энә менән ҡаҙаҡ ҡаҙыу, тиелә мәҡәлдә. Мин тырышып уҡыйым. Мин башҡорт, башымды юғары күтәреп, ғорурланып, кинәнеп әйтәм. Башҡортостандың дәүләт теле булып рус һәм башҡорт телдәре тора. Һәр бер кеше үҙенең телен яҡшы белергә һәм яратырға тейеш. Сөнки үҙеңдең телеңде белмәй тороп, башҡа телдәрҙе белеү мөмкин түгел. Тел — халыҡтың бөйөк хазинаһы. Беҙҙең халыҡтың хазинаһы — башҡорт теле. Рус ауылында, рус мәктәбендә тик бишле билдәләренә өлгәшәм. Район администрацияһының стипендиаты мин. Минең бит милләтем башҡорт, тимәк, үҙ башҡорт телемде бик яҡшы белергә тейешмен, тип уйлай. Һәм мин быуаттан-быуатҡа телебеҙҙе, илебеҙҙе, ижадыбыҙҙы, рухыбыҙҙы һаҡлап алып килгән, беҙгә еткергән ата-бабаларыбыҙҙы рәхмәт тойғоһо менән йәшәйем. Үҙемде ошо ҡиммәттәрҙе киләсәк быуынға тапшырырға бурыслымын тип һанайым. Тыуған ерем, тирә-яҡҡа билдәле Өртибәк буйы, Аралбайым, ауылҡайым, һәр саҡ бит шунда уйым. Ҡыпсаҡтар беҙ, тигән ине Миңлегөл өләсәйем. Ул тапшырған башҡорт рухын сайпылдырмай йәшәйем. Телебеҙҙең бай, музыкаль булыуы башҡорттың тәбиғәтенә яҡынлыҡ тураһында һөйләй һүҙҙәребеҙ. Өндәребеҙ, тәбиғи тауышҡа, тәбиғәт моңона яҡшы. Юҡҡа ғына Зәйнәб Бишева башҡорт телен тәбиғәт менән сағыштырып яҙмаған. Моң шишмәһе һандуғастай йырсы ла һин, һығылма билтал сыбыҡтай нәфис тә һин, аллы-гөллө гөлсәскәләй наҙлы ла һин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле! Башҡорт теленең киләсәге беҙҙең ҡулда. Әгәр һәр беребеҙ телебеҙҙе яратып өйрәнмәһәк, үҙ телебеҙҙә аралашаһаҡ, мотлаҡ йәшәйәсәк. Ә телебеҙ булһа, милләт йәшәй, туплана, тел ярҙамында киләсәккә юл ярасаҡ.